Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне ҫырупа тухрӗ. Ку тӗп документ 2023 ҫулта республика умне лартнӑ пӗлтерӗшлӗ программа шутланать. Ҫырура Олег Николаев республика аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн ҫынсене уйрӑмах кӑсӑклантаракан, кашни тытӑмрах вӑраха ямасӑр татса памалли ыйтусене хускатрӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ тӳрӗ эфирта теле тата радиотрансляци йӗркелерӗ. Ҫавӑн пекех республикӑра пурӑнакансен ВКонтакте социаллӑ сетьре Олег Николаевӑн Чӑваш Республики пӗрлешӳсенче тата республика ертӳҫин телеграм-каналӗнче ҫырупа паллашма май пулчӗ. Эпир паян сирӗнпе кӑҫал тата ҫитес ҫулсенче туса пымалли ӗҫсем пирки калаҫӑпӑр, тӗллевсене сӳтсе явӑпӑр, камӑн, хӑҫан тата ӑҫта мӗнле вӑй хумаллине палӑртса хӑварӑпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне тухнӑ кӑҫалхи Ҫыру ҫӗршывӑн пӗлтерӗшлӗ ҫар операцийӗ пынӑ тапхӑрпа ҫыхӑннӑран Олег Алексеевич унта пуҫ хунӑ паттӑр ентешсене асра тытса пӗр самант шӑп тӑнинчен пуҫларӗ. Вӗсенчен кашнийӗ чӑн паттӑр терӗ вӑл. Олег Николаев ятарлӑ ҫар операцийӗнче хӑюлӑхпа палӑрнӑ Артемий Репкина паттӑрлӑх орденӗпе чысларӗ. Вӑл 2022 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнче хӗрӳ ҫапӑҫура вӗсене Украина ҫарӗсем ҫавӑрса илнӗ хыҫҫӑн хамӑрӑн салтаксене пӗр чарӑнми миномет ҫулӑмӗ айӗпе пӗр ҫухатусӑр илсе тухма пултарнӑ. Указом Президента Российской Федерации Орденом Мужества награжден Репкин Артемий Олегович. Чӑваш Енри мухтавлӑ ентешсен Раҫҫейри культура еткерлӗхӗн ҫулталӑкне пӗтӗмлетнӗ май кӑҫалхи Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнчи ҫемьесене, тӑлӑх ачасене пулӑшас, шкулсемпе ача сачӗсем тӑвас, ҫамрӑксене патшалӑх тӗлӗшӗнчен хавхалантарассипе пурнӑҫламалли тӗллевсем пирки паллаштарчӗ. Ҫын пулмалла вӑл ирӗклӗ, телейлӗ. Ҫак ирӗк пуҫланать вӑл ҫӗр ҫинче. Ачалӑх пултӑр лӑпкӑ та хӗвеллӗ, Ҫын ӳстер ыр ҫанталӑк ҫуттинче. Мухтавлӑ ентешлӗх ҫулталӑкӗ пӗлтӗр иртсе кайрӗ пулин те пирӗн пуҫлӑх тата питӗ пысӑк пулӑмсем кӑҫал пулса иртесси пирки питӗ савӑнтарчӗ. Чи пӗрремӗшӗ вӑл Иван Яковлевич Яковлев ҫӗрте 75 ҫул тултарнине саламлатпӑр тата 100 ҫул тултарнӑ пулӑма саламлатпӑр. Вӑл Вера Кузьминична Кузьмина СССР халӑх артистки. Питӗ паллӑ, питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем. Мӗншӗн тесен пирӗн ӑна паллӑ тумалла. Уйрӑмах Иван Яковлевич Яковлев тунӑ ӗҫсене палӑртмалла. Пӗрремӗш утӑмсем вӑл чӑваш букварьне кӑларнӑ, чӑваш шкулӗсене уҫнӑ. Вӗсен тунӑ ӗҫсене малалла тӑрӑшмалла аталантарма. Медицинӑпа социаллӑ сферӑра 2023 ҫулта халӑх пурнӑҫне хӑтлӑлатас, сывлӑхне ҫирӗплетес, демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатас тӗллевпе тата ытти енпе те ӗҫлемеллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Эпӗ Чӑваш Республикинче готово посоль пулатӑп. Эпир халӗ ытти регионсен хушшинче вунтӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Малалла татах та ӳсес пулать. Пирӗн регион вӑл спорт объектсемпе, халӑха тивӗҫтересенпе малти вырӑнта пырать. Хӑйӗн ҫырӑвӗнче Олег Алексеевич паян каларӗ, аса илчӗ пирӗн стадион Волгӑна. Ку ӗнтӗ реконструкцине 10 ҫул ытла кӗтрӗмӗр. 2021 ҫулта ку реконструкци пуҫланчӗ. Ку питӗ пысӑк объект. Кунта ФОК, Ледовый дворец тата футбол вылямалли уйпа ҫӑмӑл атлетсене валли дорожкӑсем. Хӑйӗн посланинче Олег Алексеевич ку ҫулта ҫак объекта хута кӗртме хушрӗ. Паянхи куна эпӗ хама валли тӗрлӗ тӗллев илтрӗм. Пӗрремӗшӗ ӗнтӗ вӑл ялти здравоохранение малалла хӑпартмаллине, фельдшерские пунктсем 22-мӗш ҫулта эпир строить тунӑ ҫиччӗ. Тӑватӑ врачебный амбулатори, 2 офис врача общей практики. Ҫав тӗллевсене 23-мӗш ҫула та палӑртнӑ. Пирӗн 22 фельдшерский акушерский пункт строить тумалла. Унсӑр пуҫне 7 врачебный амбулатори тумалла. Вӗсем пире ял ҫыннисене питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен модернизация здравоохранения малалла тӑсӑлни, ҫынсене медицина пулӑшӑвӗ ҫывӑха илсе килни, ҫав пулӑшӑва вӑхӑтра пани пире, конечно, пысӑк тӗллев. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсем малашнехи тӗллевсем ҫинчен те каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Чӑваш патшалӑх канашне янӑ ҫырура кӑтартса парчӗ. Пирӗн республика ял хуҫалӑх предприятийӗсем питӗ вӑйлӑ рывок турӗҫ. 100 миллиард ытла продукци туса илнӗ. Эп ҫав пекех хушасшӑн, кӑҫалхи ҫул, ну, иртнӗ ҫул пулать вӑл, миллион тонн тырӑ пуҫтарса илтӗм. Мӗншӗн тесен ун пекки пирӗн Чӑваш Республики историйӗ пулман. И ҫавна каламалла, пирӗн ытти ҫитӗнӳсем те сӗт сӑвасси, какай туса илесси, ҫӑмарта тӑвасси, пахча ҫимӗҫ тӑвасси питӗ пысӑк шайра. Регионта пурӑнакансем QR-кодпа усӑ курса хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерме пултарчӗҫ. Чӑваш Енре 3 пин ытла ҫын япӑх илтет. Вӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне ӑнланма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе кӑҫал сурдокуҫаруҫӑ ӗҫлерӗ. Татьяна Кажанова Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӑрӑшать. Ҫавӑн пекех волонтер пулса тӗрлӗ ыркӑмӑллӑх пуҫарӑвӗсене хутшӑнать. Пӗр сехет те 8 минут Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ ҫырупа паллаштарчӗ.